Assalamu alaikum warahmatullah, añí Ekramullah, aziya 9 tarík Disembor 2024, cómbaror hóbor. ARC News hóboror surhí, Rohingyar hátiyari dhaáir uore elzam der Mog bagiye. Aiyédde 2025 or mazé Bormar decót elekcon bút gorí zaibou de íba kamiyabi bút hoiyé elan Min Aung Hlaing or. Bormar decítta ókkolor horotal US ot. Mandalay Dhaingot militari kaunsilor hámla, decíttar moot. Hóboror tofsil. Arkan raijjot Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje de dhaái Arkan Rohingya Salvation Army dó RSO dó ARA dhaáir uore Mog bagir torfóttun din bodin elzam ókkol diyóre aiyédde yíanor fúañti ana 8 tarík binná 9 bazi giyói de thaimor mazé Mog bagiye Nagaga fañsore kobza gorí loi faijjé de éçe bútore hátiyar dóijje de musólmanor dhaái ókkolóre yó maijjé buli hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorí aiyédde yíanor fúañti ana militarir fúañti ham gorí zadde Rohingyar fuain ókkolóre din bodin Mog bagir torfóttun hámla ókkol gorí zar hoiyóre Mog bagir torfóttun estetment nelaiyé de éçe likíyore aiccé de yíanor fúañti ana Mondu cóoror Hainnafarar mazé 2 din foijjonto hámla ókkol gorí aiccé de ibár mazé Mog bagi ókkol kamiyabit foóñiccé hoiyóre tarár torfóttun din bodin elan gorí aiyédde yíanor fúañti ana Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje de dhaái tinuwar uore elzam ókkol becá-becí diyóre aiyédde yíanor fúañti ana militarir hátiyar ókkol loi loiyóre Mog bagire tarár torfóttun marer buli hoiyóre yó elan ókkol gorí aiyédde yíanor dó aró becá-becí Bangladecór címar uzu noloiyóre dó bút ókkol loiyóre dáiye de asé hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goríyore aiccé. Arkan raijjor torfóttun asé de Rohingyattún hátiyar dóijje de dhaáir uore din bodin Mog bagi ókkolor torfóttun elzam ókkol becá-becí diyóre aiyédde yíanor fúañti ana ehónor thaimor mazé kamiyabi foóñiccé hoiyóre Mog bagi ULA r torfóttun elan gorí aiyédde yíanor dó. Mog bagittún nelaiyé de estetmentor mazé likíyore aiccé de Nagaga fañsore tará kobza gorí faijjé hoiyóre yó elan goijjé. Aijjó foijjonto militarir torfóttun honó likíyore aiccé de nái de yó asé. 2 din foijjonto militarir torfóttun Mog bagir uore hámla ókkol goijjé de íbar mazé házar foijjonto Mog bagir moot ói aiccé de yíanore yó Arkan raijjor bútottuno elan goríyore aiyédde yó asé. Arkan raijjot asé de Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje de dhaái beggún ettefak essúluk óiyore ham gorí zadde óile Mog bagir torfóttun etodhílla hotá ókkol hoóiyore aái nofaribóu hoóiyore Rohingyar zimmadar ókkolor torfóttuno elan goríyore aiyér. Yían óiye de Mog bagir riport. Aiyédde 2025 or hálotor mazé Bormar decór mazé elekcon bút gorí zaibou de yíanore militari komiconor zimmadar Kuku hoóde itar torfóttun elan goríyore aiccé. Disemboror 7 tarikor hálotor mazé Naypyidaw mazé bútor komicon, elekcon komicon ókkolor torfóttun elan gorí aiccé de íbar mazé decór mazé cántir torof loiyóre elekcon bút gorí zaibou hoiyóre elekcon komiconor torfóttun elan gorí aiccé de yíanor fúañti ana 2020 mazé elekcon óiye de íba sóiyi bút noói hoiyóre militarir torfóttun elan gorí aiyédde yíanor dó aiyédde 2025 or hálotor mazé sóiyi bút gorí zaibou de yíanor dó aró dec bidecót asé de tarár torfóttuno hoóibolla dó gólibolla buliyóre yó ezazot di zaibou hoiyóre militarir torfóttun elan gorí aiyédde yíanor fúañti ana decíttar torfóttun militarir torfóttun bút goríbou de ibáre honódin kamiyabir bútor dó cántir bút hoiyóre mani noloibóu hoiyóre decíttar torfóttun elan gorí ailé yó militarir torfóttun bút gorí zaibou de yían 100% hoiyóre yó tarár torfóttun elan goríyore aiyédde yó asé. Yían óiye de DMG riport. Bormar decítta ókkol dec bidecót asé de itará din bodin sanafiya horotal ókkol gorí aiyédde yíanor fúañti ana Caina dó Racia hoóde dec iínottún militari hókumotóre becá-becí modot goríye zadde, yíanolla bóli Bormar decítta ókkolóre becá zulúm gorí faredde hoiyóre US or zobinor uore asé dé Bormar decítta ókkolór torfóttun hórtal goijjé dé eçé elan goríyore aiccé. Lamba thaim foijjonto militari torfóttun ana tin goríyore decíttar uore zulúm ókkol gorí aiyé dé eçé becá-becí decítta ókkolóre mari félaiyé dé, decítta ókkolóre nahókkot ziyólot bondók banai raikké dé, síyasi hoñdi ókkolóre becá-becí zulúm ókkol gorí aiyé dé yíanoré yó Bormar decítta ókkol dec bidecót asé dé itará elan goríyore aiccé. Caina hoó dé Raciya dé dec edin yíanor torfóttun lamba thaim foijjonto militaríre modot gorí zadde yíanolla bóli militaríye anaré din bodin baré aiyóre decíttar uore zulúm gorédde yíanoré yó Bormar decítta ókkolé elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana dec bidecór torfóttun zoldittú zoldi báfiyóre Bormar mamlaré hól gorí zaibolla bóliyoré dé Bormar decítta beggún cántir toró loi táki fare dé endilla torika loiyóre ham gorí zaibolla bóliyoré yó Bormar decítta ókkolé elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé DVB riport. Bormar decór Mandalay Daing hoó dé yíanor Nudinji cóorot asé dé fara ókkolor mazé Disemboror 4 tarikor hálotor mazé militarir torfóttun jet plane loiyóre hámla ókkol goijjé dé íbar mazé decíttar gór ókkol becá-becí luksan óiyoré aiccé dé yíanoré Mandalay Daingor zimmadar uggwár torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana bumor hámlar zoriya decítta duizonor moot ói aiccé dé yíanor dé tórir kiyan kánor luksan ói aiccé dé yíanor fúañtiyana eskul ókkoló becá-becí luksan ói aiccé dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Militarir torfóttun hámla ókkol gorí aiyé dé ibár mazé gura fuain ókkoló becá-becí luksanolla sat foóñsor goi dé yíanoré yó Bormar decítta ókkolé elan goríyoré aiccé. Militarir torfóttun hámla ókkol gorí aiyé dé éçe bútore Arkan raijjor uore yó becá-becí hámla ókkol gorédde ibár mazé Rohingya musolman ókkolór górbari yó furi luksan ói zar goi dé yíanoré yó Mondu elahattún elan gorí aiyé dé yíanor fúañtiyana Mog bagi ókkolóre marer hoilé yó becá-becí Rohingya ókkolóttunó zanor mukabela gorí aá foredde yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé The Arkan Express News Report. ARC News ore sóiya fúnoiya like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.